Nunattami imaani, ilaanni aalanartumi, natermi uajuartumi, makitaniaannaq. Tikilluangaaritsi kunngip saqqummersitsinermi ammaanersiorneranut. Isigillualerlugit pikkunalaartorujussuupput isumaqarlutillu. Aamma eqqumiitsuliortuissuusorivara tassuunakkut. Uanga Sisimiormiut nuannarivakka. Aamma tassa. Taama. Pissatsinnaasorpara maaniikkaangama. Siullermeerlunga kunngip eqqumiitsuliaanik qanimut takunnippunga. Asasara kunngi isersimasullu tamassi. Tikilluangaaritsi kunngip saqqummersitsinermi ammaanersiorneranut. Kunngi pingajussaa Taseralimmi saqqummersitsilerpoq siullermik 8-mi aappassaanilu 2013-imi. Saqqummersitsinerup matuma immikkuullareqqutigaa suliaasa ilarpassui 1976-imeersuummata. Nagu. Kisianni ilumuulaarpoq. Ilarpassuimi 76-imeersuupput. Tassa kunngip eqqumiitsuliortutut suliaqaleqqaarnerata nalaaneersuullutik. Inuuneruppiga alaatsinaanne illeqanngillat inuup sapinngisai. Sapiiseranimi angusaqarnara nasileeralluni suna sapernagu ilinnut paariit sissuerlutit killeqanngillat inuup sapinngisai. Ilinniarluni angusaqarnara suliaralugu suna sapinngisaq. Kunngi 1975-imi Nuummi Grafisk Værkstedimi ilinniartuusimavoq. Eqqumiitsuliortullu allat peqatigalugit Kalaallit Nunaanni eqqumiitsulioriaatsimik mumisitseqataasutut taaneqarsinnaalluni. Siorna Aka Høegh Taseralimmi ammaanersiormat tamanna aamma eqqaavara. 70-ikkut qeqqani eqqumiitsuliortut siorpullugit nunatsinni eqqumiitsuliat tassaanerusimapput kusanartuliat. Qalipakkat pinngortitarsuarmik kusanartumik takutitsisut sanalukkallu qallunaat avataanit tikittartut pisiarerusuttagaat. Kunngi eqqumiitsuliortoqatinilu pinngortitamik aallaaveqanngitsumik eqqumiitsuliulermata inuit tupinnartumik takusimassapput. Naqiteraluni eqqumiitsuliorneq atornerullugu ulluinnarni inuuneq eqqumiitsuliorneq aqqutigalugu takutinneqartalerpoq. Nuannersuinnaanngitsut aammali nuanniitsut. Ingammik arnartaasa taakku eqqumiitsuliortut inuiaqatigiinni ajornartorsiutit sakkortuumik takutittarpaat, takusinnaasarali malillugu kunngip tamanna allaanerulaartumik qaniorpaa. Ilinnut upperi inuttut illutit killeqanngillat inuup sapinngisai. Sulisuaarluni angusaqarnara torluarluni Kunngi inuk quianallarpassuuvoq. Oqaatsinik pinnguallarpassoq, eqqarsaallannartunillu taalliortartoq. Assilialiaani tamanna ersarippoq. Oqariartuutai toqqaannartuuneq ajorput. Eqqarsartitsisarlutilli takunnittumullu tusarnaartumulluunniit takorluuisitsisinnaallutik. Kunngip socialrealismia, tassa inuiaqatigiinni pissutsinik aallaavilimmik eqqumiitsuliornera, pinngortitami illorsuaqalersimaneranik ersersitsivoq. Titartagaani siullerni ilutsit narlortut misissorneqarput, ukiullu ingerlanerini ineriartornerani qalipaganngoriartorlutik. Kunngip ilusilersuisarnera immikkuullarissoq ilisimajuarnikuuara aammalu assilissap ataqatigiilluarnera takusinnaasarlugu. Taamaattorli uuma saqqummersitsinerup takutippaa qanoq eqqarsaatigilluagaatigisut qanorlu kunngip quianallaqqissusaanik imaqartigisut. Titarninnguarmi uneriarluni allami nangeqqittaraaq. Uanga takorluukkanni qungujorivilluni. Soorlu taalliaasa ilaata qulequtaa aamma taama ittoq. Ima nipaqarami: Ippassaq ullumeqarani aqagu. Immikkut ittumik ammaanermi matumani pisoqassaaq, tassa Nahumi Kreutzmann Jorsi Sørensenilu kunngip erinniaanik taalliaanillu atuilaassammata. Tamavitta nalunngilarput kunngip tamatigoortuunera qilanaartuutissaraarpullu CD-p nutaap upernaap aasalluunniit ingerlanerani saqqummertussap tusaanissaa. Taannagooq ateqassaaq Kunngi immikkut. Saqqummersitsineq manna ukunannga aningaasalerneqarpoq Tips og Lotto, Nunafonden aammalu Sømandshjemmi, qujanarujussuaq. Kunngi saqqummersitsininnik pilluangaarit aammalu qujanaq Sisimiuni Taseralimmilu eqqumiitsuliannik uagutsinnut takutitsisinnaagavit pisuunnguallatsitsillutillu. Maangalaarsinnaasuuguit. Qujanaq. Isersimajussat tamassi nuannaarlunga qujaffigerusuppassi. Taseralik aperineqarama maani saqqummersitsisinnaanersunga naganngillunga akuerivunga. Uanga Sisimiormiut nuannarivakka. Aamma ulassi. Taama pissatsinnaasarpara maaniikkaangama. Nuanneqigassi. Aamma qujarusuppunga nuliannut. Aatsaat siullermik angalanini ilaavoq. Ilaanni pisariaqartittaartut kingorneqarnissaat nappaateqarneqarluni. Tamassi qujanarujussuaq. Neriuppunga takutassinnik assilissanik eqqarsaateqalersinnaasut nuannersunik. Qujanaq. Kunngi taallioraangami ila oqaatsini pinnguallaqqittorujuugami, taava naatsuliorluni paasinartumik, taava aamma itinerusumik eqqarsaatigineqarsinnaasut. Qalipagaat takoqqaarakkit assorujuk aalassannaralaarnikuuakka pissutigalugit aalajangersimasumik iluseqartuunngimmata. Taavalu eqqumiitsulioriaasaa nunatsinni avatangiisinik qalipagaanngikkaluarlutik immikkut torrallataangamik isumanni. Soorlu pinngitsooratta takugutsigu nalussanngilarput kunngip suliarigaa. Immikkuullarissusaa taannaavoq. Kisianni taallioraangami tigussaasorujuusarput, kisianni aamma itinerusumik eqqarsaataasinnaallutik. Aatsaat siullermeerlunga kunngip eqqumiitsuliaanik qanimut takunnippunga. Aamma alutornarput, aammalu eqqarsalersutillutik tassami. Qanoq uku eqqarsarluni suliarigai aallaqqaataaniit pilersinnissaanut eqqarsarnartoqarsinnaasarput suliai. Isigillualerlugit pikkunalaartorujussuupput isumaqarlutillu. Aamma eqqumiitsuliortuissuusorivara tassuunakkut. Aamma itsiminngaanniit tamakkua qisummut naqittarsimasai pikkunartorujussuupput. Eqqarsarnartorujussuupput qanoq taamanikkulli aallarteqqaarami ingerlasimanera. Aamma misiliutigisartagaa misissuataarpakka 76-iminngaanniit 80-ikkut ingerlanerani. Soqutaanngitsuusaaraluarlutik kisianni malunnarpoq isumalerujorujussuit arlaatigut. Imaaliinnaq oqaatigineqarsinnaanngitsoq. Asaatersuutigeqaakka qangaat ukiorpassuanngorput taavalu suliareqqaartalernerani ullumikkullu inuunerata napparsimalerneratalu kingorna massakkut ullumikkumullu tupinnaqaaq piginnaaneqassusia. Kingumut qiviarluni ullumikkut qanoq aamma ima kusanartigisunik suliaqartoq. Nuanneq, nuannaartunaq, kalaallit ataqqisassaat. Ataqqinaqaaq. Isumaqarpunga misigissusilerujussuusut kusanartut, alutornartut. Titarluaqqissaakkanik sanaartorsimagami eqqumiitsuliallu qalipakka kusanaqaaq. Kialuunniit arsaassanngilaatillit. Nunatinnimi nakussutaapput, ilinniutaapput inuunermi. Paasissutaapput tamaginnik. Uangaanilli unaninngaanakkulu tamatta pigisaraavut. Uangaanilli unaninngaanakkulu tamatta atuaraavut. Oqaatsivummi erligaavut. Oqaatsivummi asaqaavut. Atorluarilik ilumut. Uumatitaagilik qaqugummut. Nuutuaakka. Aamma ataaseq takusara abstrakteq. Inuttalu raatiorukkaluarpara, atserukkaluarlugu sikuminersuaq puttalersoq. Ukumi erinnat nutaat saqqummiunneqanngitsut saassussigut qanoq igaanngit? Taallartaa Nuutuaakka. Taanna qitersoq oqaatsinut tungujortuli aamma assorsuaq Nuutuaakka. Kingullerlu taanna avataasiortunut tungaatitaa. Assut Alutoraakka aamma saqqummersinniagai taakkua eqqarsarnartuartittarakkit ilaannikkut eqqarsaatigalugit qanoq paasineqarsinnaanerit taakkua imaat malinnaaffigalugit isumaliutersornartartorujussuuvoq. 75, 76 eqqumiitsuliortut atuarfianni atuaqatigineqarpoq. Taamanikkut 15-inik ukioqarlunga. Qanorpa eqqumiitsulioriaatsia? Nuannersorujussuuvoq. Siullermik iliarlu takoqqaartalerakkit taakkua assut titartaallaqqipput. Taava paasiartorpara aamma allatut ittunik eqqumiitsuleriaaseqartoq. Soorlu ullumikkut makkua saqqummersitaat qanoq ippat? Tassa ilisarnarput taannaassusianut. Tuppalleqaanga inuiaat taamaammat takkummat. Saqqummersitat tamanna ammaanniileraanni pissanganartuaannarami inuit inoqassanermut inoqanngitsoriaannaat. Kisianni inuit takkunnerat alutornarluinnaq tuppallernarpoq. Tupallattorujuuvunga nipilersoqatigiinnermi, immiussinermi nipilersortumik atorneqarama. Uani guitariinnaq taavalu erinarsoq. Taavalu ajornatik. Paasinartoq taama nuannersoq. Assut kusagivara. Sisimiormiut ornissallusi qilanaarisuaannarpara tamaannartussanngoraangama. Tikillusi inussiarneqaasi qujanarujussuaq. Nuanneqaaq aamma ammaanersiorneq ingerlalluarsuarpoq, inoqarsuataarlunilu. Ima iluatsilluartutut misigalugu eqqissiallannaqaaq. Taavalu aamma kunngip suliaasa nivinganeri kusanarnermik tamanna inuit malugilluarunarpaat. Nunattami maani ilaanni.